Malawi Today. The DC, Mulankhuliri wa Malawi here and beyond. This is beyond activism. And slowly we are becoming a powerhouse to reckon. Lero tilankhula kwambiri za men in uniform. Tikamanena kuti men in uniform, timatanthauza ngati a army, a polisi, a immigration, a ku prison. These are men in uniform and this is worldwide. Koma lero tikukamba kwambiri za anthu akuno ku Malawi, a prison akuno, a army akuno ku Malawi, a polisi, a immigration. These are men in uniform and ndi amene amalipanga kuti ziko lizisatira malamulo, ziko lizisatira law and order, zinthu zisamangopangika mwachisawawa. So tikambirana kwambiri za men in uniform. Komanso tikachoka pamenepo tikambirana za undemocratic tendencies zimene zili mu zipani zambiri muno Malawi. Zipani zathu zakuno ku Malawi muli undemocratic tendencies and osaziyang'anira bwino, ndiye kuti democracy imene anthu ena adayivutikira kuti kuno ku Malawi kukhale democracy imene tikuyinjoyayi, imene tinayenera kunjoya, imene ikhoza kuwonongeka. Koma tisanapite kumeneko, ndinafuna ndipezerepo mwayi okuchitani congratulate Asilamu nonse ziko lonse lapansi, koma makamaka tinene za inu Asilamu akuno ku Malawi. Ndinu mtundu wa anthu opemphera amene mmandipasa chidwi kwambiri. Mmakhala committed always kwa Allah, committed kwa Mulungu. Mukamapanga mapemphero anu, and when you say kusala, kumakhala kusala zimasiyana ndi anthu ena azipembedzonso zina. Amati akafuna kuti asale ulo siku limodzi amalephera, nthawi imweyo amapita ndikukamasula ndikumakadya. Koma inuyo Asilamu, no, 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 you inspire me ndipo ndimakondwera nanu kwambiri. Ndi chipembedzo chosiririka, mumalimba mtima, mumayima pa choonadi. And when it comes to giving, ano Asilamu ambiri you know how to give. So ndikufuna ndikuchiteni congratulate nonse pa siku limeneli, after kumanga kusala kudya kwa 30 days, lero li mukumasula, mukuchita celebrate. Izi ndizonyadisa kwambiri. Congratulations nyumba yanu yonse, congratulations nonse ziko lonse lapansi, inu amene muli Asilamu koma ndi aku Malawi, muli maiko ena akunja, ndikuchiteni congratulate. Men in uniform ndi mtundu wa anthu umene ukuvutika muno m'Malawi. Ndipo nditapanga kafukufuku wanga ndapeza kuti apolisi, army, a prison, a immigration akuno ku Malawi ndi the least paid. Ndipo tingonena kuti osakhalanso men uniform yokha iyayi, okhawo ayi, ngakhalenso ma civil servants onse. Tingoti ma civil servants because men in uniform alinso m'magulu la civil servants. Ma civil servants akuno ku Malawi ndi the least paid in Africa komanso in the world. Anthu amene wawa ntchito yawo, tikamanena kuti men in uniform iyayi, anthu mmene zilili panopa, it is better kumawuza chilungamo kuti ndinu alonda. Men in uniform analiko mwina nthawi imeneyo ulamuliro wa Bakili Muluzi, chifukwa atu abale, akati anthu azinena kuti tiyeni tibwereze president amene anamvesa anthu kukoma, ndiye kuti anali Bakili Muluzi. Bakili Muluzi anamvesa anthu akukoma kwambiri men in uniform, mosatizana ndi nzache Bingu. Kenako kuzabwera, uzabwera ujeni Mai Joyce Banda. Kenako kuzabwera pa nambala 3 ka 4 kuzabwera amene ipita Mutharikayi. Men in uniform amanjoya kwambiri. Koma ngati kuli anthu amene ali ngati agalu, amene akuoneka ngati sakuwerengedwa kapena kulabadidwa muno m'Malawi, ndiye ndi a polisi, ndiye ndi a army, ndiye ndi a prison, ndiye ndi a immigration. Amene wawa malamulo amanena kuti munthu amayenera kuti azikwezedwa ntchito after every 4 years, amuchite appraisal, amuone performance yache, amukweze ntchito. Koma kunoko apolisi, army, a prison, Aku immigration akumakhala over 20 years akungogwira ntchito imozimozi yomweyo, grade imozimozi yomweyo. Olo atapita ku sukulu motani, kukazichita iyeyo yekha amene upgrade kukhala ndi ma degree, salary yachebe imakhala yomweyo. And ineyo ndimamuthokoza kwambiri Bakili Muluzi ndi ma president ena amene taanenawo kuti amakweza apolisi. Kodi tu apolisi akuno ku Malawi ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndi anthu okuti kuwayang'ana welfare yawo, enawo kumadabwa kuti, koma abale, boma ilili kapena president uyuyu ndi wamtundu wanji? Ngati akufuna kukweza anthu, ndiye kuti akukweza abale ache. Ukangokhala wa Eastern Region, iwe wanyabasi. Ukangokhala wa Southern Region kwanu, wanyabasi. Ukangokhala wa ku Northern Region wa polisi, wanyabasitu, palibepo chako chabwino. Amene akukwezedwa ndiye kuti ndi aku Central Region. Komanso ngati wa polisi wakwezedwa udindo, ndiye kuti ameneyo akuluakulu akunyengana naye, kapena pali ubale wina wache very very connected ndi anthu aku Central Region, aku Kasiya kapena ku Mchinji. And muli mabwana ena ankhanza kwambiri, ankhanza, amene ali more police than the rest. So tikanapempha inu a president, makamaka inu ma advisors, mukanakampeza president wanu kuti pamene udindo wace ukuyandikira kuthamu, akanapanga chinthu chabwino ndikuwakweza apolisi, ndikuwawonjezera ma salary, ndikuwapasawa ma civil servants ena waso ma salary. Akamanena kuti iwo akuchita match ndikumadandaula ndi 20, akuya akunena zoona. Ndi mmene zinthu zadulira muno mMalawi, zinthu zadula kopsa, and 20 imene akanakhala kuti ndi ma members of parliament, atanyanyala parliament iyo. Ndizodabwisa kuti we have members of parliament amene cholinga chawo ndi to stand for the people, kukapanga zinthu zokuti ziakomere anthu, koma iwowo amaziyenjezera ma allowance, ma salaries wokha 100, koma kukamuyang'ana the plight of a civil servant, kumva inu chisoni. So tikanapempha President Achakwera, pamene zinthu zanu zakupanani kwambiri, pamene zuwa lanu likulowa, mukanayang'anira apolisi amene ngakhale olo ma uniform, olo sapato zawo munangoagulira anthu ochepa ndikungowapasa enawo. Enawo pakana lero alibe china chilichonse. Apolisi asanduka sopano achiwewo, obega, ma beggars museumu. Every 1 kilometer akuyima, every 2 kilometers akuyima. Munthu kumakafika ulendo wa 30 minutes kumakafika 1.5 hours chifukwa cha apolisi, chiwewe chimene ali nacho, chifukwa cha usogoleri wolephera umene ukulephera kuyang'anira welfare ya men in uniform. And no wonder ena akamapanga nkhanza, ine ndimawamvesa. Tilitu ndi men in uniform kuchokera ku immigration, ku polisi, ankhanza kwambiri, kumakhala nthawi zina kuwawidwa mtima. Ndiye kuli awa a immigration aku South Africa kaya ku Cape Town, amene wawa akuzunza Malawi koopsa. Kungopita mu ofesi imene ijayo kuti ukapezemo chithandizo, koma uwapeza azimayi akuseweresa mafoni, kuwaona ati khaya abanda akumeneko. Mwano wachi kumadabwa kuti, koma iwowa mwano umene akupangawo, akuziwa kuti ali ku embassy? Akuziwa kuti akusogolera Amalawi? Akuziwa kuti akuyang'anira Amalawi? And why did they come here? I thought munapita ku South Africa kokuti mukayang'anire Amalawi, mwatumikire Amalawi, koma mwano ukhauka kuwapanga Amalawi amene mmasekerera ndiye ndi azungu amwenye akumeneko, anthu okuti si a mtundu wanu. Corruption too much. And mukafuna kuti mumuthandize munthu, mukuyitanisa ma rands, ma 200, ma 300, ma 500 rands, kunena kuti ngati siupereka ndalama imeneyi, ndiye kuti sitikuthandiza. Tiyeni tizikondana. Ena ndi awa aku Area 30, akumatenga mayina a abale awo, a ana awo, makamaka nyengo imeneyi ya ijeni ya zisankhoyi, akumachita kulembapo mayina a anthu owaziwa ochokeratu ku Lilongwe, muni akuatumiza kupita ku Northern Region, kuchitipa, akagwire ntchito. Ngati kuchitipako kulibe kwa apolisi. Nkhanza zokhazokha zopangirana mkatikati mu system ya polisi. And system iyi yomapita ndikumakatumiza anthu kuti azikagwira ntchito, koma ndikumatengera hafu ya ma allowance yawo, ndikulakwa kwambiri. Ina ndi list yatuluka achita kunena kuti mawanga mawanga amene kuchita kunena kuti, "Don't delete this one," because anthu aja amati akatumiziridwa list akumakachosamo mayina ndikuyikamo amene akuziwa kuti akhoza kukagwira ntchito kuderalo. It is inhuman kuti muzitengera udindo wanu ndikumazuza anzanu a polisi amene salary yawo ndi yochepa, amene nyumba zawo amati akamagona miyendo imakhala ili panja. Ana kumeneko kwa apolisi amagona ku matoileti, anakhomakhoma zipapati, ana ndikumagona mmene momo. Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. And yet president amene tili naye ati ndi president oyang'anira anthu, president wamasomphenya, amene ali ndi ma advisors amene chimene amaziwa ndi kugona ndi ana, chimene amaziwa ndi kuba. Palibe advisor wa president amene ali on top of the affairs. Tikapita even ku cabinet ko, palibepo any cabinet minister amene ali on top of the affairs. Mwinatu ndi mmodzi kapena awiri, komanso mmodziyo akatuluka mmene watulukira kuti aonese ntchito zace, ndi apa mukuyamba kuti muziphana nokhanokha. Komatu ku MCP kumuphanako, muphana ndithu, muphana, simunati muphana. Kuli ndewu zoopsa kuderera ati nzawo akugwira ntchito, koma iwo azioneka kuti ndi wogwira ntchito. So ine ndikanapempha kwambiri kuti tapangani emulate zimene anapanga Bakili Muluzi, tapangani emulate zimene anapanga Bingu wa Mutharika, pangani emulate zimene anapanga Mayi Joyce Banda, zimayi Peter wa Mutharika, kukweza apolisi, eh? Ena akhala over 20 years, eh? Ena sat pakana ena apanga retire osakwezedwako, eh? Kukwezedwa ndiye kuti pali china chake chimene chachitika, wagonedwa wa polisi akakhala wamkazi kapena iye akakhala wamamuna, ndiye kuti mwina akumapita kumakakolopa kunyumba kwa mabwana kapena pali china chake chimene akumutuma. Too much ma deal ku area 30, too much corruption area 30, too much ma deal mapolisi osiyanasiyana, nkhanza tikupangana tokhatokha apolisi. Kaye kaye akakhala kuti bwana yonso sukulu sanapite nayo patali, ndiye akuwaona azinzache kuti ndi wophunzira, hii, ndiyetu kumapezera zache zifukwa. Akumaona kuti amene ndiye kuti amene kuphunziraku akhoza kutenga udindo wanga umene ndikuyembekezera kuti ndipasidwe ndi ankolo anga akwathuko, alongo awo wa amayi anga. So tinayenera kuti ngati ziko tiyayang'ane men in uniform, ngati Amalawi, ngati anthu ma professionals. No wonder apolisi ambiri amangokhalira kumwamowa, kumabwera ku ntchito atalezera, Kuthyoloku apolisi ambiri ngati akumasamba njati ena amabwera atalezera. Muzikwawamu ambiri ambiri apolisi akumakhala kugwira ntchito atalezera. Even ena azachipatala, eh? Akumabwera ndithu kuchipatala kuchako atalezera. So how do you help people, ma patient? Mwathandiza bwanji? And kuchipatala, makamaka cha ku Central Region, ndiye kuli ma deal. So kuchipatalako kupeza kuti ngati munthu ukufuna kuti uzulise mano, ndiye kuti akuuza kuti ndikuzula koma ndalama utumize pa Airtel Money panga. Ngati munthu ukufuna kuti akuone maso, ndiye kuti akuuza kuti ndikuthandiza, magalasi amatuluka mu thumba lache lapathako, ndikukuuza kunena kuti utumiziratu mu Airtel Money mwanga, nambala yanga ndikukupasa, utumize zimwe. Ndiye kumafunsa kuti kodi ndalama zimene mukunditchajazi, ngati ndikupitisa pa Airtel Money pano, ndiye kuti zikupita kuboma? And mchitidwe wokuba mankhwala ndiye ukuchuluka koopsa, even musalimamo, musalima, munkhata Bay, munkhotakota, kumulanje, kuthyolo, tingoti ziko lonse muli mchitidwe wokuba mankhwala. And mankhwalawo mukamaba, enanu mukumakasiya muzipatala mwanu, enanu mukumawuza anthu obwera ndikumazagula mankhwala. Kumpeza munthu wanyamula chikwama akuyenda m'mizi koma ali ndi jakisoni, kumaarasa anthu ndi jakisoni m'mizimu. That is very very dangerous. Koma zonsezi zikubwera ku usogoleri wolephera, usogoleri umene ukulephera kuchita uplift miyoyo ya ma civil servants, miyoyo ya men in uniform. Pomalizira penipeni pa nkhani zathu za lero, tikufuna tizukute chilungamo chenicheni cha undemocratic tendencies zimene zikuchitika muzipani zambiri, makamaka ku DPP. DPP ndi chipani chokondedwa and muli ndi ma numbers ambiri, koma muli ndi atsogoleri ena amene ni manjanjawidi. And izizi mumpangisa President one Peter Mutharikayi kuti ma numbers ena kapena madera ena asachite bwino chifukwa cha manjanjawidi amene chidwi chanu mwalunjika nacho kwambiri pa ndalama. Kuli undemocratic tendencies, makamaka nthawi inoyo pamene anthu ambiri akupita ku ma primaries. Mwatumiza anthu kumene koko ndikukasintha ma areas, ma constituency ambirimbiri, ndi cholinga kuti a favored, a preferred candidate amene inu mukumufuna akawine. Zimene zizizi mumpwetekesa nazo Peter wa Mutharika. And sindikuziwa kuti mphamvu zimenezi mukuzitenga kuti, mukuzitengera kuchokera kuntundako, kapena president anuyo akuziwa kapena sakuziwa. Zimenezi mukuyenera muziyang'ane kwambiri ndi diso lolunjika pa chilungamo. Mukapita ku Thyolo ukuku, kumasamba njati uku, kumene koko kuli anthu ena amene achitidwa imposed, koma pose pakati apo anachoka mu chipani cha DPP ndikupita mu chipani cha MCP. Lero kuzera ku ma structures a chipani komanso akuluakulu aku chipani, akutenga anthu amene anapita ku MCP aja kuti ayimirire DPP. Mukapita ku Luchenza, ndiye kumene kuku kwabwera wamkulu wina wa chipani cha DPP amene siwasanthula ma areas wonse kwacho sandikuyikamo ache. Anthu tikunena pano akulira. And ngati muli ndi ma researchers amene amapanga research, tapitani muwatumize ku Luchenza, komanso muwatumize ku Mulanje Central, muwatumizenso ku Limbuli, mukaone zonyasa nyasi zili kumeneko. Ku Mulanje Central konde kuli nkhondo, anthu a banja limodzi atatu onse akuchita contest, and kufika pa msonkhano paja ndikumakwiyirana, ena amba kusambirana mankhwala. Mulanje Central constituency ndi constituency yotembereredwa kwambiri imene inu a DPP ngati simusamala, imene chasimpezako candidate. Anthu enawo ukamafufuza mkatimo akunena kuti amenetu mkazi ameneyo ndi uje ndi chibwenzi cha bwanatu wachikulire amenetu. Wina yoti kutereko akutumizidwa ndi munthutu amene anachoka muchipani, akufuna kuti amene akalephera azaime independent itu kuti iye azadusetu. Kumulanje Central mukuyang'ane, mukuyang'ane ndi mphamvu. Mupitenso kulimbuli. Kulimbuli kunde kuli nkhondo, nthawi zonse kumakhala nkhondo kulimbuli, each and every time kumakhala nkhondo, kumenyana incumbent ndi ena amene ma aspirants. Pakufunika kuti inu achipani muthamange. Even kuchikwawa, kunsanje kuli a lot of dirty happening. Ku Eastern Region kumeneko kuli a lot of dirty happening. Izitu sizinangoyang'ana mu DPP yokhatuya, ngakhalenso mu zipani zina kuli. Kuzipani zina kumene kungati inu a UDF nanunso musamale. A UDF ati pali madera ena kumene mwachita spare kuti azimayi asachite contest, asapite ku primary. Komatu iyi mukuiputa ini nkhondo, chifukwa ngati munthu asakufunidwa kuderalo, iniyo mukanapanga chotheka, khala ndi mzimayi, khala ndi mzibambo, koma apite akapange nawo contest. Izi ndikunenazi zikhoza kuoneka ngati zachamba, zikhoza kuoneka ngati ndikumuda munthu, koma siku lina muzalira. Bon Kalindo, the DC, chimupweteke, chimupweteke. Chilungamotu ndiye chimenechi, chikunyung'unye, chikunyung'unye, koma uthenga umenewo ukafike. The dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.